Salam alaikum wa rahmatullah, mes chers étudiants, j'espère que vous êtes en excellent moral. Nous, Inch'Allah, on va la phase des exercices. Mais avant d'entamer cette séance, ou bien sûr, avant d'entamer la première situation les exercices, غادي نشير واحد البوان وقفت عندها في la 7e séance في le cours, هي la séance finale. كنا دوينا على la réflexion, وقلنا la réflexion bien sûr كتكون la distance multipliée par 2. في هاد la situation اللي كنا حطينا غير باش نكونوا كلير بلوس مع لي ستوديون. في هاد la situation اللي كنا حطينا عندي بدا هاد la phase الاولى ديال لي زون سونور كتمشي ليا حتى لو مور. فوالا aller et retour, donc la distance parcourue هي 2D. وحنا كنعرفوا d'une manière générale la vitesse هي la distance sur le retard horaire, يعني sur t final moins t initial. Donc la distance parcourue هنا هي 2D, 2 grand D. Donc la distance هنا 2 grand D. Bien sûr le milieu de propagation هنا هو l'air, donc خدمت la vitesse de l'air. L'objectif c'est de trouver la valeur de D. Bien, donc delta t il y a 420 moins 0. Donc, 420 moins 0, c'est-à-dire le 0, le pic at égale 0, les ondes sonores, la source, distance, mais 420, bien sûr, fait aller et retour. Donc, 420 moins 0, c'est-à-dire la durée correspond à 2D. Juste 2D. Mais les gangoul, supposons maintenant l'exercice 730 moins 0, la durée correspond à la deuxième phase des ondes sonores, le milieu intérieur du mur au 4. Donc, la distance parcourue. Il y a deux facteurs de D plus E. Aller et retour. Voilà qu'il y a 730 moins 420, automatiquement, il y a de la distance aussi qui m'a fait le cours, mais il y a des différences des dates aussi, qu'il y a des différences des distances, les deux facteurs sont proportionnels. Donc, maintenant, la distance est aller et retour, il y a deux fois, il correspond à 730 moins la distance, il fait 2D, il y a 2E. Le milieu de propagation ou le mur, il y a la vitesse du solide, il y a V du solide, à quoi est égal c'est 2E sur P2 moins P1, où je vais bien sûr l'épaisseur de le mur. Donc, ce qui est bien sûr, c'est la réflexion fait aller et retour, la vitesse du son dans les milieux, bien sûr, dépend de la densité. Il y a ملي كيوقع لي شونجمون د ميليو خصني نرد بالي واش انا خدام في لير ولا خدام في الميور، يعني خدام في السوليد. بيان دونك واحد البوان فينال غادي ندوي عليه هنا قبل ما ندير لو بروميير اكزرسيس. واحد لا ريلاسيون بيان سور entre l'élongation du point, voilà, et l'élongation de la source. Bien sûr, elle dit, voilà l'exercice numéro bien sûr 1. On va dire la séance 8 les ondes. Bien. Donc, je n'ai le point juste une partie اللي هي بسيطة خص تحفظها relation apprendre parcours. Donc, je vais donner une relation. Maintenant, on dit par exemple cette perturbation, on dit y en millimètres, on dit x par exemple en centimètres, on dit le point là. Bien sûr, on a la source. Bien. معروف أن في le milieu de propagation, في le milieu de propagation, أول point كتفيبري bien sûr il y a la source. من جاتنا la perturbation من la source. يعني هاد le point A غتفيبري après واحد le retard horaire. Le point A vibre après retard horaire. تافخين اللي كنسميه داتا تي ولا طو.
شنو هي la relation هنا؟ هي YA. يعني l'amplitude du point A, يعني la hauteur du point A في la date donnée, à quoi est égal? C'est YS facteur de T moins taux. هذا التو هو le retard horaire de vibration du point A. D'après, il y a des relations à prendre par cours très très importantes في les exercices. Ou là, quand on dit YS égale à YA facteur de T plus taux. Et dans le sport Y ديال le point A par rapport à Y ديال la source, كتكون le moins, et le sport Y ديال la source par rapport à YA, كتكون bien sûr plus, ou bien sûr relation à prendre. ما كاينش une démonstration عليها لانه باش دير لا ديمونستراسيون خصك دي تروك ماتيماتيك غتشوفوهم حتى لباك ان شاء الله. بون عقل على هاد la relation entre l'élongation du point et l'élongation de la source. Bien sûr, on peut écrire la relation entre les deux élongations de deux méthodes différentes. Bien. Maintenant, on va faire l'exercice numéro 1. Où bien sûr, comme highlight correspond les exercices, les ondes, le profil d'Yeri. Est-ce qu'il y a l'exercice numéro 1? Bien sûr, tous la phase des exercices. Peut-être qu'on a jeté le cours de A à Z. Bien sûr, Allah subhanahu wa ta'ala a le cours très bien détaillé. Donc l'objectif c'est de faciliter les choses le maximum possible. Les exercices, premièrement le cours. Donc l'exercice qui est lié, la figure ci-dessous représente la propagation d'une onde le long d'une corde. Elle représente l'aspect, l'aspect, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire un axe d'abscisse répond les distances. Donc elle représente l'aspect de la corde à l'instant t égale à 40 millisecondes, sachant que la déformation commence à partir d'une source, la déformation la source à l'instant t égale 0. Bien sûr, في الكور وقلنا ملي كتعطيك فيغور واحد عرف ان التي انيسيال اللي هي تي 0 كتساوي 0 والتي فينال هي لا دات اللي كيعطيك في ليكزارسيس. بيان سور هادشي كامل دوينا عليه. Question numéro 1. Définir une onde mécanique progressive. Bien sûr, la définition de le cours, où bien sûr nous avons expliqué la définition terme par terme. L'étudiant, ملي حفظ شي حاجة يكون فاهمها مزيان. Donc, la définition d'une onde mécanique, une onde mécanique, c'est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel élastique avec transport d'énergie et sans transport de la matière. Bien sûr, le mot progressive signifie que la perturbation, bien sûr, se fait d'une manière alternée et successive. Comme quand on dit la vibration de manière progressive. C'est la définition, bien sûr, voir le cours. عندكم ديروا في الكوبي d'examen الأستاذ voir le cours. Non, أنت اللي خصك تشوف le cours. Bien, quelle est la nature de l'onde? يعني بيقول لك واش une onde transversale ou bien une onde longitudinale. حنا كنا قلنا في le cours بأن normalement في la corde toujours كتكون عندي une onde transversale. اللي قال لك justifié تقول ليه car la direction non pas le sens, la direction de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. Quelle est sa dimension? Bien sûr qu'on a une seule dimension, le kangolo unidimensionnelle. Troisième question, déterminer à l'instant T les points qui se dirigeront vers le bas ainsi que ceux qui se dirigeront bien sûr vers le haut. Bien sûr, le cours, les points situés entre B et M vibrent vers bien sûr le haut et les points situés entre A et B vibrent vers le bas. Donc quatrième question, calculer V, la célérité de propagation de l'onde le long de la corde. Bien sûr les questions الاولين عندهم علاقه بالو كور بلاش ما نغاسبيو فيهم بزاف ديال l'énergie. نبداو بلا question numéro 4. Question numéro 4. Bien sûr, on sait que V égale à D sur delta T. Bien sûr, attention à la مسألة. ديما
كاين دي زيكزارسيس اللي هما كيكونوا سامبل ولكن ليتيديون كيطيح في واحد البروبليم. شنو هو لا ميثودولوجي دو ريبونس. اتونسيون لا ميثودولوجي سيانتيفيك تري امبورطونت في لا ريداكسيون ديالك. ماشي اي ريداكسيون غتاخذ اون كونسيديراسيون لو لون دو ليكزامان ناسيونال. دونك توجور خصك تمشي بلا méthodologie scientifique. Dima, on sait que la vitesse v égale à d sur dt. La distance qui me dit le cours كناخذ من la source حتى le front. Le front في هذه السيتوياسيون اللي عندنا حنا هي le point M. Donc غادي نقول v égale à la distance هي sm, voilà, sur delta t اللي هي t final moins t initial. قلنا في l'instant في الكا اللي كيكون عندي فيها une seule figure, bien sûr, t initial égale à 0. Donc, automatiquement, غتبقى ليا SM sur la date اللي عطاني هو سميها t, donc سموها هنا t. Donc, SM, la distance من la source حتى le front هي 16 cm. Donc, c'est 16 fois 10 à la puissance moins 2 sur la date. Il y a 40 millisecondes, c'est 40 fois 10 à la puissance moins 3. Donc la vitesse, نحط l'unité ديال الاولى اللي نمشي ندير الكالكول ديالي. Bien. Donc le calcul simplement غادي ندير 16 10 à la puissance moins 2 divisé par 40 fois 10 à la puissance moins 3. Voilà, c'est 4 mètres par seconde. Bien sûr, كنتعمد ما نديرش لي كالكول مونطال بيسكو كاين سيغتان ايتيديون اللي يقدر يغلط في هاد لي كالكول. انت باش تاسوري لي كالكول ديالك استعمل كالكولاتريس وخرج من باب واسع. Bien, à quel instant s'arrête le point M, position du début de la propagation. Donc attention لواحد المسألة هنا، وهادشي بيان سور كله دوينا عليه في لو كور. كنقول واحد البوان ام ساريت، يعني بيان سور هنا عطاني الفيغور ديالي هو هذا، هنا كاين البوان ام، فوالا، هنا قلنا 16، هنا بيان سور لا سورس، وهنا بيان سور عطاني هادشي اكس en centimètres, وعطاني البيرتورباسيون فيها 3 سنتيمتر. بيان، dans quel cas بيقول لك هو هذاك entre parenthèses position du début de la propagation، اش بيقصد بها؟ يعني من لو ديبي امتى كتبدا الديبي دو موفمون دو بوان ام، ملي كتكون بوان ام هي لو فرون. اذا ابتداء من هاد السيتوياسيون هادي امتى غتوقف لو بوان ام. دونك كيل دات s'arrête le point M. اذا bien sûr pour que le point M s'arrête خاص la forme، فوالا نجيب تحت من البوان ام ديال perturbation كوم بحال هكا، فوالا هادي اكس en centimètres toujours هادي لا سورس. يعني le point M devient la fin de la perturbation. يعني هنا le point M vibre vers le haut, devient la crête, puis revient à bien sûr son état initial. Donc هنا هادي هنا في هاد l'instant هادي في هاد situation le point M s'arrête. Donc هنا la distance parcourue في الكونديسيون اللي عطانينا، la distance parcourue هي من la source toujours حتى le front. إذا هذه بما أن هذه 16 ou bien sûr la distance de perturbation fait à 3 cm. Voilà, je vérifie هنا 3 cm. 3 cm يعني هنا تكون 19. Donc pour que le point M s'arrête, il faut que la distance parcourue doit être 19 cm. Donc on va V égale à D sur delta T. La date اللي بغينا حنا نسميها مثلا T'. Donc T', la date où, lorsque bien sûr le point M s'arrête, T' égale à D sur V. Donc la distance est 19 fois 10 à la puissance moins 2 sur la vitesse qui est bien sûr 4. Donc automatiquement, T', donc c'est 19 10 à la puissance moins 2 sur 4. 0,1
Voilà, c'est T' égale 0,0475. Voilà, seconde. Bien sûr, il y a des transformations d'IANA. Le milliseconde, c'est bien sûr 47,5 millisecondes. Bien sûr, c'est logique. Pourquoi? Parce que dans cette situation, il y a 4 perturbations, 16 cm. Quand la date, il y a 40 millisecondes. Et de milliards pour la distance parcourue, il y a 19. خاص la date تكون كبر. هادشي اللي لقينا دونك هادشي اللي لقيناه بيان سور لوجيك وكاين هادشي اللي دوينا عليه في لو كور وقلنا خاص ليتيديون يدير توجور يكون عنده توجور ليسبري d'analyse. Donc, عرفنا le point M à quelle date s'arrête. Donc, نمشيو دابا نشوفوا sixième question. Donc, représenter graphiquement l'aspect de la corde à l'instant t égale t' égale à 10 millisecondes. بما ان هاد لا نسميوها تي بريم انا غادي نسميها تي 1 يلا باش ما نكونفوندوش لي دوني ديالنا مع هو. دونك نحيد علينا هادشي هذا ورد معايا دابا كيف ما قلت لكم في لو كور قلت لكم توجور لا كيستيون ديال لا فيتيس كيجي هو الاول في لي كالكول. يعني الا غلطتي في الفيتيس حنا حسبناها شنو استعملناها. دونك اتونسيون لا فيتيس توجور اوتيل بوندون لي زيكزارسيس في لي زوند. هادشي علاش خصني نرد بالي مزيان لا كيستيون ديال لا فيتيس. دونك تبع معايا هنا تكونسونطرا معايا مزيان. هاد القضيه ديال لاسبي حتى هي دوينا عليها في لو كور وهادشي درنا كور تري بيان ديتايي باش لي زيتيديون ما يبقاوش دي ديفيكولتي. دونك كنا قلنا في لو كور انه الا طلب منك تريبريزونتي لاسبي ديال لاكورد في واحد لا دات اول حاجه كيحسب لا ديستونس باركورو في تيل دات. هذاك لا دات اللي عطاك هو. دونك بيان سور تو دابور اون كالكول la distance parcourue, voilà, à t' égale à 10 millisecondes. Donc, شنو غادي نديرو v égale à مثلا d2 sur ولا نسميها d', voilà, نسميها d' sur t'. Donc, d' égale à v fois t', donc égale à 4 fois 10 fois 10 à la puissance moins 3. Donc, bien sûr, il y a 10, 4 fois 10 à la puissance moins 2. Elle dit bien sûr بالمتر. أنا عندي l'échelle de centimètres, يعني نحولتها هو centimètres. Donc, حنا قلنا bien sûr في le cours 1 mètre égale à 10 à la puissance 2 centimètres. وقلنا باش نمشي من المتر centimètre كنضرب 10 à la puissance 2 ومن centimètre المتر 10 à la puissance moins 2. Bien sûr, هادشي est clair. Donc, on va باش ندوز من المتر للسنتيمتر نضربو 10 à la puissance 2. 10 à la puissance moins 2, 10 à la puissance 2, il y a 10 à la puissance 0, il y a 1. Donc, c'est 4 centimètres. Bien sûr, هادشي est logique. علاش؟ لأنه هنا في 40 في 40 millisecondes la distance parcourue il y a 16. متفقين ياك؟ إذا في 10 millisecondes غتكون la distance parcourue قل بشحال قل؟ بيان سور من باش لا قارنا 40 ملي سكوند مع 10 بيان سور بحال شدينا هذه قسمنا على 4 حتى لا ديستونس خصك تقسم على 4. لا ديستونس باركورو في 40 هي 16 دونك لا قسمنا على 4 عطيني 4. دونك الشيء اللي عطينا هنا هو 400 سنتيمتر. توجور دير لاناليز ديالك. دونك اش غادي ندير هنا سامبلومون غادي نغوبريزونتي لاسبي و اتونسيون واحد المساله هنا الله يرضي عليك. فوالا اكس en centimètres. On a bien sûr un 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. Donc, la distance parcourue est 4. يعني ملي كنقول la distance parcourue هذاك البوان خصو يكون فيها لو فرون. إذا 4 خصو يكون فيها لو فرون. مزيان. حنا عرفنا 4 فيها لو فرون. لا بيرتورباسيون اللي عطاني في ليكزارسيس فيها شحال من سنتيمتر؟ فيها 3 سنتيمتر. يعني غادي نجي نرجع ب 3 سنتيمتر. اتونسيون مسألة أخرى هو أنه من لو فرون ديما حدد من لو فرون حتى لاكريت شحال كاين من سنتيمتر؟ كاين ان اي دمي متفقين؟ ومن لاكريت حتى لا فان كاين ان اي دمي. يعني هادشي يجيني لا مواتي هنايا فوالا. دونك يجيني بحال هكا
يجي مقاد ها كريت هنا دونك 4 هنا غتجي ان دمي هنايا فوالا طات بحال هكا. خصك ترسم لي الفيغور ديالو باش ما يقولش ليك راك ما احترمتيش لي ديمونسيون ديال الفيغور اللي عطاك هو. دونك هذا هو لاسبي ديال لاكورد في لا سيتوياسيون اللي عطاك هو. وفي la dernière question, 7e question, quelle est déterminée parmi les propositions suivantes là où les relations entre l'élongation du point M et bien sûr celle de la source. حنا كنعرفوا ان le point M كاين في le front ياك و le retard horaire لهاد la situation يعني ديال la vibration du point M هو 40 ملي secondes. Donc il بغينا حنا bien sûr نعطو في هاد la 7e question la relation exacte. Donc la seule relation اللي شنو là attention نخلي الفيغور هذا نحتاجوه. Donc غادي نقول ym égale ys facteur de t moins taux ياك يعني هي ys facteur de t moins taux bien sûr il y a 40 fois 10 à la puissance moins 3 يعني هي ys voilà facteur de t 40 à la puissance moins 3 c'est bien sûr 0,04 voilà ym ou bien نقدر نبدل الكلاسمون ندير هنا ys نبدل ys égale ym facteur de t plus 0,04. Les relations correctes هما هادو. دونك كاينين بليزيور اكزامان ناسيونال كيبداو بهاد لا ديفيكولتي هادي كتكون يعني بيان سور جوست ابليكاسيون ديال لو كور. هذاك الشيء علاش اتونسيون في لا فيزيك دير لو ديبار نحسمو في هاد المساله. الا كنتي تتبع معايا وتمشي مزيان وتجيب 20 في لا فيزيك اول حاجه لو كور ديالك تضبطو معايا يعني نحط اي حاجه تشوف لو كور. كاين عندك شي كيستيون بيان سور عندك البريفي ديالي اللي معايا في واتساب مرحبا والف مرحبا في اي وقت. ملي تضبط لو كور هذيك الساعه ندوي على لي زيكزارسيس. ما يمكنش انك لو كور عندك فيه دي لاكون ما فاهمش دي تروك وبغيتي تبدا في لي زيكزارسيس. هذاك الشيء علاش كنديرو دي كور تري بيان ديتايي باش ملي نجيو لي زيكزارسيس كيبان لك انه راه ابليكاسيون. بيان سور حنا كاينين دي زيكزارسيس دو هون نيفو هذاك الشيء ما غاديش ندويش عليه ولكن بالنسبه لو نيفو ديال ليكزامان ناسيونال تقريبا هو هذا بحال هكا يتحط ليكزامان ناسيونال بالنسبه لصحاب الاس في تي وبالنسبه لصحاب الفيزيك اوسي. ولكن حنا توجور كندير واحد المساله هو اننا كنلعبوا على لو نيفو. علاش؟ لان ليتيديون راه غيشد الباك على الوريه ديالو متفقين كلشي غيشد الباك ولكن بشحال غتشد الباك ياك و واش عندك لو نيفو اللي غيخوليك دوز لي كونكور. باش يكون عندك لو نيفو ديال الكونكور خاصك ديجا واخا انت بي سي واخا انت اس في تي يكون لو نيفو ديالك الفي يعني كيولي يجيك هذاك ليكزامان ناسيونال ساهل و او ميم طون تقدر تجيري نيفو كبر منه. نعطيك اكزومبل. حطينا مثلا دو زاليمون حطينا امتحان ساهل بجوج ما غيجيبو 20 ياك نصعبو الامتحان نوعا ما واحد غيجيب 20 واحد الاخر 19 نصعبو اكثر واحد غيجيب 20 وواحد غيجيب 16. دونك هذاك اللي جاب 20 في الاول واحد رافض على 20 لو نيفو ديالو ماشي ال ديبون دو لا ديفيكولتي ديال ليكزارسيس لا هو لو نيفو ديالو عالي بزاف على لي زيكزارسيس اللي كيتحطوا متفقين. وكاين اللي كيجيب 20 غير حقاش الامتحان تحط ساهل. دونك هادشي اللي بنقصد ليك توجور دير واحد لا باز سوليد دير لو ديبار و لا باز سوليد ديال ليتيديون هي لا كومبريهنسيون ديالو لو كور. دونك ان شاء الله نكملوا اوتر اكزومبل في لا فيديو نيميرو 9. بارطاجيو لو كونت ديالي بلوس مع لي زامي ديالكم ونتلاقاو في لا سيونس بروشين. بون كوراج.